Dah saat. Oi nanta minta ampe kali 8. Oi nang sabanta lai awak pulang, sabanta lai awak balik pulang. Dulu bahasa dua, oi bayi dangan, kini merasai batan nak surang, kini merasai menyuci surang. Bakanda ampe oi kali 8 baburu babi oi agia pulo baburu babi oi agia pulo korancak bana kadi pangaran dinande kawan ka-70 oi nande kawan ka-70. Oi nanta kana ala basabui di batu gajah, jo kawan-kawan di batu gajah, jo kawan-kawan. Oi nande kuciang galui-galui de manci jadi, oi pembunuhan de manci jadi, oi pembunuhan. Oi abang Rito apo juonan basurean ala pagi hari kiniko, oi ala pagi hari kiniko. Bukti jata dilujuo bantakan di mano gitu, oi kapijayo, oi udah itu kareson licin kabalonyo. Sabana licin latukan yang nyo cari dek udah lama-lama ini. Ngawa ndak kai bos kai iku ndak baraki. Mangko den nai duit marando seso rasonyo kabalaki. Makan doang cukup jam 2 bangco itu sampai mati. Ranga batu gajah meminta lagu biar dibari, ai samalam ko biar dibari, ai samalam ko. Di sangko tadi itu kile lampu, kile kan yang udah malah kironyo, kile kan yang udah malah kironyo. Lama pertama dingin dalam gurau selesai. Ngangile yo bati mencari berangile kabatai. Oi lain tanyo, lain jawab anyo. Oi kok ujian, oi nonton dan kok gampang kok ujian godok ponten. Pai mama ciang kabatan ada pela pantau, oi sikua, oi nana puang nyo hilang pulo. Abuang-abuang udah dek ketek mangko inyo hilang saja. Ada cubolan iya onda dan tak kijuk orang gae. Dek onda udah indah balampu mangko urang ditundonyo. Labailah ke aspal dalam lubang nyambui. Cie kailia cie kamu dia ba itu bana malampo. Ada banyak batang parawinan kok jatuh
Sula balambin lambin. Oi tanyo jana banyak juo cuboan sajola biswa. Cali ande abang rinto takana orang nang saisu. Oke DJ. Terima kasih DJ.